Bismillahirrahmanirrahim. Sunnah dalam sholat. Sunnah dalam sholat ada dua, sunnah muakkad dan sunnah ghairu muakkad. Sunnah tersebut yang pertama mengangkat kedua tangan ketika takbiratul ihram sampai tinggi, ujung jari sejajar dengan telinga, telapak tangan setinggi bahu, keduanya dihadapkan ke kiblat. Sunnah yang kedua dalam sholat adalah mengangkat kedua tangan ketika akan ruku, ketika berdiri dari ruku, dan tatkala berdiri dari tasyahud awal dengan cara yang telah diterangkan pada takbiratul ihram. Bagaimana hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Ibni Umar qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam iza qama ila sholati rafa'a yadayhi hatta yakuna fi hazwi mankibaihi summa yukabbiru fa iza arada ayyarka'a rafa'a huma misla zalika wa iza rafa'a ra'sahu minar ruku'i rafa'a huma kadzibin. Apabila Nabi melakukan sholat, beliau mengangkat kedua tangannya sehingga keduanya sama tinggi dengan kedua belah bahunya. Kemudian baru beliau takbir. Apabila hendak ruku, beliau mengangkat kedua tangannya seperti demikian. Apabila bangun dari ruku, beliau angkat pula kedua tangannya seperti demikian. Riwayat Bukhari dan Muslim. Sunnah yang kedua meletakkan telapak tangan di atas punggung tangan kiri dan keduanya diletakkan di bawah dada. Menurut sebagian ulama diletakkan di bawah pusat. Bagaimana hadis wa ibni Hujrin sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa wada'a yadahu yumna ala yadihi yusra ala sadrihi, yang artinya dari Wail bin Hujrin, saya telah salat beserta Rasulullah, beliau meletakkan tangan kanan beliau di atas tangan kiri, saya telah salat beserta Rasulullah, beliau meletakkan tangan kanan beliau di atas tangan kirinya, di atas dada beliau. Riwayat Ibnu Khuzaimah. Sunnah berikutnya atau sunnah yang keempat melihat ke arah tempat sujud selain pada waktu membaca asyhadu alla ilaha illallah dalam tasyahud ketika itu hendaklah melihat ke telunjuk. Yang kelima membaca doa iftitah sesudah takbiratul ihram sebelum membaca al-fatihah. Sunnah berikutnya yang kelima membaca auzubillahi minasyaitonirrajim. Bagaimana disebutkan dalam Al-Quran surah An-Nahl 98, faiza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonirrajim. Apabila kamu membaca Al-Quran, hendaklah kamu meminta perlindungan pada Allah dari setan yang terkutuk. An-Nahl 98. Sunnah selanjutnya dalam sholat yakni membaca amin sehabis membaca Al-Fatihah. Sebelum membaca amin disunahkan membaca Rabbi pilih. Sunnah ke-9 membaca surat atau ayat-ayat pendek. Sunnah ke-10 sunnah bagi makmum mendengarkan bacaan imamnya. Wa iza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'alakum turhamun. Sunnah ke-11 dalam sholat mengeraskan bacaan pada sholat subuh dan maghrib serta isya, tarawih, witir serta sholat hari raya dan tarawih di bulan Ramadan. 12 sunnah dalam sholat yakni takbir tatkala turun dan bangkit selain ketika bangkit dari ruku. Sunnah ke-13 ketika bangkit dari ruku membaca sami Allahu liman hamidah. 14 takbir i'tidal membaca rabbana walakal hamdu. 15 meletakkan kedua telapak tangan di atas lutut ketika ruku. Tangannya itu amar Rasulullah SAW dari Bukhari dan Muslim.
16 membaca tasbih 3 kali ketika rukuk, lafaznya subhana rabbiyal azim. Riwayat Muslim, rawahu Muslim, membaca artinya maha suci Tuhanku yang maha agung. Riwayat Muslim. 17 sunnah ke-17 dalam sholat membaca tasbih 3 kali ketika sujud, lafaznya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Maha suci Tuhanku yang maha tinggi. Riwayat Muslim dan Abu Daud. 18 membaca doa ketika duduk di antara dua sujud, bagaimana hadis Rasulullah an Ibni Abbas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu baina sajdataini Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Dari Ibnu Abbas, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca di antara dua sujud, ya Allah, ampunilah aku, beri aku rahmat kepadanya, cukupilah aku, pimpinlah aku, beri aku rezeki. 19 duduk iftiras, duduk bersimpuh pada semua duduk dalam sholat kecuali duduk akhir. Keterangannya yaitu amal Rasulullah SAW. 20 duduk tawaruk, duduk akhir, ternyata amal Rasulullah SAW. Riwayat Bukhari. 21 duduk istirahat sebentar sesudah sujud, kedua sebelum berdiri, beralasan kepada amal Rasulullah. Riwayat Bukhari. 22 bertumpu pada tanah tatkala hendak berdiri dari duduk, keterangannya amal Rasulullah SAW. 23 memberi salam kedua, hendaklah menoleh ke sebelah kiri sampai pipi yang kiri kelihatan dari belakang, bagaimana amal Rasulullah SAW. An Sa'id bin Abi Waqqas qala kuntu ara Nabi sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi wa an yasarihi hatta yura bayadu khaddihi. Rawahu Muslim. Dari Sa'id bin Abi Waqqas, ia berkata, saya lihat Nabi SAW memberi salam ke kanan dan ke kiri sehingga kelihatan putih pipi beliau. Riwayat Muslim. 24 ketika memberi salam hendaknya diniatkan memberi salam kepada yang di sebelah kanan dan kirinya, baik terhadap manusia maupun malaikat. Imam memberi salam kepada makmum dan makmum berniat menjawab salam imam. Berikutnya sunnah-sunnah muakkad yang lebih penting. Dalam mazhab Imam Syafi'i ada dua sunnah yang lebih penting daripada yang disebutkan di atas, sehingga bila salah satu dari keduanya tinggalkan hendak diganti yang sudah sahwi. 1. Sunat muakkad itu membaca tasyahud pertama sesudah sujud kedua dari rakaat kedua sebelum berdiri pada rakaat ketiga, sebagaimana hadis an Abdillah ibni Buhainah shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zuhra faqama wa alaihi julusun falamma kana fi akhiri salatihi sajada sajdatain wa huwa jalisun. Rawahul Bukhari wa Muslim. Yang artinya dari Abdullah bin Buhaimah, kami telah sholat lohor bersama-sama Rasulullah. Beliau diberi dan beliau ketinggalan duduk tasyahud pertama. Maka pada akhir sholat beliau sujud 2 kali. Riwayat Bukhari dan Muslim. Yang kedua sunat muakkad, yakni kunut sesudah i'tidal, yang akhir pada sholat subuh dan witir sejak malam tanggal 16 Ramadan sampai akhirnya. Qala Anas qala maza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu bis subhi hatta qala laqad dunya. Yang artinya dari Anas radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca doa kunut pada salat subuh hingga saat beliau meninggal dunia. Shadaqallahu alaihi.